Ipartikiano namang muru dibuat kami do deke sahat deke tio deke simurudurur pita nami matong tutu hatta pardengga basai asa anggiat mangudurhon na ulina ringga maun mangudurhon panggabian parhorasan dihamu keluarga ni amang boru nami tarlumubi ma dihela nami doho boru nami tujuan ni arion deke tio mau tutu amang muru tio ma dalan ngolu-ngolu dio ma mata mual tahu muna tujuan ni arion deke sahak mau namang beru sahak mau nauli naringgani sak mabanggabian parhorasa ditupah yang mata nomor tua dewata kamu keluarga ni amang boru nami alani amang boru dohonon nami mason hata ni nama tua titi mana tinopa hodong leis nuruma otik susaria deke na boy basa tami tuhamu keluarga ni amang boru nami dewata ma namang gohi pasu-pasuna matutu. Jangan mau udah